Базилдзысты тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ дӕр. Уым цалдӕр корпусы сты заууат уавӕры. Ног аз сӕ цалцӕг кӕнын райдайдзысты. Июны бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом кӕндзысты Ӕрыдоны районы рынчындон. Дӕрддзӕф районтӕм цӕмӕй медицинон ӕххуыс хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй сифтонг кодтой фелсырон-акушерон пункттӕ. Ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Ацы аз хъуамӕ фӕзыной Куырттаты, Майскийы ӕмӕ Октябрьскӕйы хъӕуты. Уый Мӕздӕджы районы. Тарскӕйы, Сунжӕ ӕмӕ Хъызлары та байгом кӕндзысты амбулаторитӕ. Фӕзындзӕн ма нӕм вертолет дӕр, цӕмӕй рынчынтӕн ноджы хуыздӕр ӕххуыс кӕной. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фесты Алагиры ӕмӕ Рахизфарсы районы рынчындӕтты. Фӕцӕттӕ кӕны Мӕздӕджы поликлиникӕ. Уӕдӕ рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уыцы медицинон объект дӕр тагъд байгом уыдзӕн. Тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер сарӕзтой йӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ абон уыди уым ӕмӕ йӕхи цӕстӕй федта, рынчындон куыд цӕттӕ у ӕмӕ цӕмӕй ифтонг у, уый. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Афӕдз ӕмӕ аст мӕймӕ Южныйы поселочы сӕвзӕрд нырыккон медицинон уагдон. Фыдӕбон ыл кодтой 400 адӕймагӕй фылдӕр. Куыстытӕ дзы иу сахат дӕр не рлӕууыдысты. Республикон тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансеры ныр ис 10 корпусы. Ацы рынчынтӕм уӕлдай хуызы цӕстдард хъуамӕ уа, кӕрӕдзийӕ сӕхицӕн кӕнын хъӕуы. Ныртӕккӕ сын ахӕм фадат фӕзынд. Мӕ бон у зӕгъон афтӕ мӕ афтид Цӕгат Кавказы нӕ, фӕлӕ абон Уӕрӕсейы дӕр ахӕм рынчындон нӕй, тарниз кӕм дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм рынчындон. Йӕ парахат бынӕттӕ, йӕ парахат корпустӕй, йӕ ног медицинон оборудование, йӕ дзаумӕттӕ, медицинон дзаумӕттӕ, иннӕ дзаумӕттӕ Уӕрӕсейы ахӕм рынчындон нӕй. Медицинон уагдоны ис 276 адӕймагӕн бынат, рынчынты уӕтты ис иу кӕнӕ дыууӕ бынаты. Дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Германы фӕцӕуӕм дыууӕ бынаты, дыууӕ рынчыны цы палатӕйы уыдзӕни, уымӕ ӕмӕ уӕхӕдӕг уынут, ис дзы ног хуыссӕнтӕ, ног тумбочкӕтӕ, стъол, бандон, бандӕттӕ, уӕртӕ скъапп, ис дзы кнопкӕтӕ, цӕмӕй медсестрамӕ фӕдзура рынчын, уый тыххӕй дӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонмӕ. Ам сын сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Агъуыстытӕ сты уӕрӕх ӕмӕ райдзаст, гӕрзтӕ та ӕнцон архайд. Уӕдӕ абанатӕ дӕр цӕттӕ. Алы рынчынӕн дӕр фадат уыдзӕн уатӕй ӕнӕрацӕугӕйӕ медицинон хомӕ сӕрмагонд дзӕнгӕрӕджы руаджы фӕдзурын. Ацы душевойы инвалидтӕн ис мӕнӕ сӕрмагондӕй, цӕмӕй йын ӕнцондӕр уа йӕ хъуыддӕгтӕ кӕнын. Ахӕм, стӕй ма мӕнӕ ам дӕр рынчын йӕхи куы найа, уӕддӕр ын цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй мын ахӕм бадӕн ис. Бадгӕйӕ афтӕ бакӕндзӕни ӕмӕ йӕ хъуыддаг кӕндзӕни. Уӕд та мын афтӕ. Вот. Алы отделение дӕр ахӕм палатӕтӕ дыгӕйттӕ ис. Аив ӕмӕ райдзаст рауад сывӕллӕтты поликлиникӕ дӕр. Ацы бӕстыхаймӕ раздӕхтой уӕлдай ӕргом. Малиты Батарбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн ӕнцон уавӕртӕ саразын у ахсджиаг. Хъуамӕ сывӕллӕттӕ дохтыртӕй ма тӕрсой, фӕлӕ сыл ӕнӕдызӕрдыгӕй ӕууӕндой. Мӕнӕ амонут уӕхӕдӕг сывӕллӕтты поликлиникӕйы фыццаджыдӕр кӕдӕм ӕрбахонынц ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты, цӕмӕй сӕ фенӕм, цӕмӕй сын анализтӕ скӕнӕм, рентген сын скӕнӕм. Ӕмӕ уынут мӕнӕ фыццаджыдӕр сӕ къахдзӕф кӕдӕм ӕрбацӕудзӕни, уым сӕхи мӕнӕ цыма детсады сты кӕнӕ кӕмдӕр сты хӕдзары, афтӕ сӕхи куыд ӕнкъарой, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ам ахӕм нывтӕ скодтам. Мӕнӕ афтӕ кӕсы, мӕ сын афтӕмӕй ӕнцондӕр уыдзӕни ардӕм цӕуын ӕмӕ кӕугӕ дӕр къаддӕр кӕндзысты, стӕй мӕт дӕр къаддӕр кӕндзысты, зӕгъгӕ. Цӕмӕй низ ма стыхджын уа, уый тыххӕй йӕ фыццаджыдӕр хъӕуы афойнадыл раиртасын. Диспансеры сӕйрагдӕр хайадтӕй иу у, рентген кӕм кӕнынц, уыцы агъуыст. Сифтонг ӕй кодтой нырыккон технологитӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм аппараттӕй. Йӕ химион уылӕнтӕ адӕймаджы тынг нӕ бахъыгдардзысты. Чем мы доскональнее обследуем больного, тем, значит, мы можем интерпретировать вот эти данные, и лечащие врачи будут более осведомлены. И поэтому вот этот аппарат отвечает всем этим условиям. Кроме этого, у нас будет еще новая аппаратура. У нас есть палатный тоже цифровой аппарат. У него меньше нагрузка. вот, излучение на больного и на персонал, естественно. Ну, окружающие палаты, конечно, защищены. Тут стены баритированы, специальная штукатурка наложена. Операцион хайадӕй дӕр зӕрдӕ рухс кӕны. Ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр дзы ис. Кӕд ӕмӕ раздӕр Уӕрӕсейы раззагдӕр рынчындӕттӕм хӕлӕг кодтам, уӕд ныр уавӕр зынгӕ фӕивта, зӕгъы сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Къобесты Николай. Раззагдӕр операцигӕнӕн стъӕлттӕ автоматикон системӕйы чи кусы, уыцы кусӕнгӕрзтӕ фӕхуыздӕр сты. Сейчас мы находимся в одном из операционных блоков, где будут проводиться в ближайшем будущем хирургические вмешательства на органах грудной клетки. Ну, это наркозно-дыхательный аппарат, тоже современный аппарат, очень качественный, который позволяет больному комфортно входить и выходить из наркоза. Реанимацийы хайад дӕр цӕттӕ у, бынат дзы ис ӕхсӕз рынчынӕн. Гӕрзтӕ иууылдӕр автоматикон сты. Цӕмӕй рынчыны тыхст фенцондӕр уа, уый тыххӕй дзы ис сӕрмагонд хуыссӕнттӕ. Се руаджы рынчыны алырдӕм ӕрзилӕн дӕр ис. Уымӕй уӕлдай ма рӕуджыты улӕфӕнгӕнӕн аппарат дӕр. Ахӕм авналӕнты фӕрцы дохтыртӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. У нас пациенты очень сильно отличаются от всех других. Операции проводим на легких. Оперируем, бывает, часть легкого удаляется, при этом аппарат искусственной вентиляции легких позволяет нам провести именно те режимы и те параметры, которые нам необходимы в данном случае. Диспансеры гӕнӕнтӕ дзӕвгар кӕй фӕхуыздӕр сты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Бынтон ӕхсызгондӕр та уый у, ӕмӕ Малиты Батарбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ тарнизӕй рынчын чи у, уыдоны нымӕц къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Кӕд ӕмӕ 2013 азы тарнизӕй фӕрынчын ис 350 адӕймаджы, уӕд 2018 азы сӕ нымӕц у 272 адӕймаджы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕй дохтыртӕ ӕнӕмӕнг разы сты, сӕ ныфс дарынц, ацы уавӕр фидӕны кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, ууыл. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.